Sayu lebih dahin sayu pepsuk menitam lim huang sidang ala nyala malamaran Tuhan Yesus Kristus. Mahaklanaran Tuhan awin ditam dang peji jangulaan alam lasan kinah daw ani alang ga te 13 bulan 6 2020. Jadi lebih ani aku sanggeri telo alam sharing alang akala alam teks Rom ataupun Roma tulan 22 joh 22 alang kuma anu nih aku bahasa nama ni tamlim jadi tamyo alam bacaan tam sendiri alam Rom ataupun Roma tulan 22 joh 22 kuma anu nih melu alam kinah tam dahin aru kenap te alam kate dahin tangan paan te alam sebayang atau alam dahun bahasa Melayu aku bahasa nama ni tam bersukacitalah dalam pengharapan sabarlah dalam kesesakan dan bertekunlah dalam doa. Aku adalah tema sharing lebih aneh hakna ju kelunan alang pesaya atau sikap orang percaya dalam bahasa Melayu. Jadi surat Tuhan alang antara bahasa lebih aneh ihana surat alang Rasul Paulus ngalung mendaha huang sidang dahin kelunan pesaya alang te ha Roma. Tawit Rasul Paulus ngalung surat aneh iha senangan daha kelunan alang persaya haroma jasi daha murip nyoh katuk Yesus Kristus alang tenang iha tih jasi daha ipun ju urip kelunan alang persaya te Tuhan. Telok pa pihak belajan barong katuk alang antara Rasul Paulus bara alam surat Roma nih jima luviani. Alam dahok katuk ani te telok dahok enangan alang an Rasul Paulus bara mendaha huang sidang atau pa daha alang pesaya ha Roma. Alang una Allah ya ana dahok enangan alang kuma melunah alam kinah tam ataupun dalam bahasa Melayu kuma bersukacitalah dalam pengharapan. Huang sidang lang nyalam lamaran Tuhan Yesus Kristus. Melu ya ana jituk alang sayu menitam kulunan. Awin awi itam ipun kenap alang merlu, lim kenap alang kawah, lim kenap alang tusah, lim kenap alang bisau, dang te pade alam kenap tam, awi itam ipun kenap alang melu alam kenap tam. Dahaw alang unaan ni kuma melu nah alam kinah. Kinah atihana ji ket alang an kelunan gam tagang alam kenap daha. Jasi daha te atang atau hipun ji jaji alang jadi tibah. Kinah hati. Kinah nina ji ketalang dah gam lang kanap dah awi dah nginah atau pesaya te jitok. Jadi kinahanan te alam kinahanan te tibah alang sang dah ala alang sedah ipun. Aku ina katah marong kinah nih sebagai sutu. Kinah keluna dalam mengadut agama habe awi itamna sutu awi dah lang menganut agama Muslim, Buddha, nunan kalau dah lang menganut agama Hindu. Usik kinah dah piah awi itam kelunan Kristen. Awi nanun kinah dah alang agama habe usi te janji keselamatan halam kinah dah. Lim agama habe halam musun tanane usi te alang menjanjikan keselamatan dalam urip dah kecuali Yesus Kristus dapkah alang maok janji keselamatan manitam kelunan dalam pesaya adhinginah adhina. Anana kinah tamalang maksud kinah lang bara manitam ataupun alang kurin Rasul Paulus halam suran na alviani. Jadi awin hak nunanah tabit Rasul Paulus nangan hak kelunan lang pasaya alang te haroma jas dah murip melu halam kinah dah awin kinah halang dah agam halang dah ngiyo halang dah gam pagatagang halam kedap dah ati ihana kinah halang ngiyo Yesus Kristus jikina halang maok Tuhan halang maok janji keselamatan mandaha kelunan lang pasaya terima dihinginah teha. Tekap ka kelunan lang pasaya haromanan melu lam kinadaha awin kinah daha ayana kinah alang ngesin kinah alang tendang awin janji Tuhan alam surana ubara marung janji-janji tibah keselamatan man kelunan dalam pasaya dihingyo Tuhan halam urip daha. Alam surat Tuhan aku sang bahasa ajilaan menitam alam surat Tuhan yaitu dalam Titus tulanji joh 2 alang kuma anu nih te pah itam nginah seng ala urip alang paan
Alang uan Allah jaji man ampayan kelesing ket nunun. Allah paham peletu dang pamo. Anana janji Tuhan mengkelunan alang ginah teha. Usi tam ni pun Allah halang kamo. Usi Allah tam Allah halang kamo. Allah halang antam ketalo. Ehana Allah halang ningan. Allah halang maran. Dan Allah halang ipun kuasa te lim tuk halam usun tanane. Maksudna lim ketalang usun tanane halam keligam usuk kuasa Tuhan. Rasul Paulus kumaan nuna nabin surat Tuhan terang bara janji-janji keselamatan dahin urip alang kekal ataupun urip lang paan hak surga dalam kerajaan na men kelunan alang pesaya dahin minah te Yesus Kristus tua. Iha ka Rasul Paulus menedaho ani dalam surat na jasi kelunan ha Roma alang pesaya ha Roma ipun kenap alang melu alam kinah daha te Yesus Kristus awin kina halam Yesus Kristus dap kalang geri daha alam alana lang tenang dahin alan alang ipun urip maran dahin Tuhan Yesus Kristus tam hak surga. Alang kedua alang man adi daho alang keji alang pertama alang kedua daho Rasul Paulus alang kedua manwang sidang dahin kelunan pesaya Roma ihakna dahin aru kenap alam kate ataupun dalam bahasa Melayu na sabarlah dalam kesesakan. Daho kedua ani hana marung aru kenap huang sidang lang nyala malamaran Tuhan Yesus Kristus. Aru kenap hana jituk alang ipun kenap alang amalay bungat amalay ngelebang amalay pedan dahin amalay putus asa alam nunta tusah lang na ilang urip daha nunta lang na usi daha alang maru kenap ni malay ngelebang alam jua to bari kitam kelunan usi te elang dang lawan bari kelunan alang aru kenap. Minapa ku kumanore awin malena kelunan alang ipun aru kenap ni. Usi ha pikin ala nalang ji akuna. Iha sang pikin ala nalang sayo una. Sang pot metok nun ta petuk alang na ilang urip na lan patitok alang sekurat kurin ha di tok alang tasa ataupun tok alang ji akalam urip na. Kuna larung kenap usi ha ilaw ala nalang ji akuna. Iha pelamana alana lang sayo una. Daha alang aru kenap ni ilaw alan alang geri damai una. Una ada halang aru kenap ini pelamana adahin tenang atau berfikiran waras kurin daha Melayu di. Kurin bahasa Melayu di. Iha ka Rasul Paulus menai daho ani alam surah na Roma jasi keluaran pesaya ipun aru kenap halam tusah atau kate alang daha ipun ataupun alang te gak tehang daha jakanan. Kate elang Rasul Paulus bara alam surana ni hana kate elang masam-masam alang jadi tehang daha jemaat ataupun huang sidang hak Roma. Huang sidang dahin kudanan pesaya hak Roma murip kate alang penganiayaan, penindasan atau peluvat alang jadi tehang daha jakanan. Lebih-lebih nalahu halam tehang daha pemerintah ataupun kelunan alang gam daha alang pemerintah jakanan, alang lale-lale pekate orang-orang pesaya atau pukunan alang pesaya te Tuhan Yesus. Anan kate lang maksud Yohanes atau maksud kate lang kurin maksud Rasul Paulus anan halam surat Roma ni. Jadi surat Roma ani halam surat Roma ani Rasul Paulus nangan kunan pesaya Roma jasi daha aru kena pagat pihan amalay bungat dahim amalay hongo te kate alang daha halami ataupun hadapi jakaanan. Aku kena bahasa ajilaan menitam alam surat Tuhan alam Ivun Salomo tulan 24 joh 20 pitan alam Ivun Salomo tulan 24 joh 20 pitan kumanu ni kelunan alang aru kenap jangulaan aku bahasa menitam kelunan arang aru kenap na kelunan ananah alang kelalau jam pelamana. Bidaha alang salat bungat, daha anana alang petula kenap alang palui. Jadi teranglan kurin surat Tuhan alang firman nak tini. Kelunan ipun aru kenap, kelunan alang ipun arung kedap pihanah kelunan alang dang pelamana sayu. Walaupun nunok kate alang netang halam urip daha. Anana daho Rasul Paulus manhuang sidang dahin kelunan pesaya hak Roma.
Jasi daha ipun kenap alang aru alam kate alang ne pala daha. Avin awi kate ni pala daha dang palamana sayu. Palamana tenang dahin nyemugan untuk menghadapi atau untuk menyelesaikan masalah kate alang ne pala daha. Usi pati jitua tawit alang dakaya. Tawit alang dakaya alala ni hana. Sebagai kulunan alang pesaya te Tuhan. Itam jadi sutu alang tulala lante hang kulunan bangu. Ipun aru alang kenap. Ipun aru kenap. Maksudnya itam mesti jadi sutu alang sayu. Man kulunan. Te hang halang bangu dahin. Kulunan alang ampayan jam Tuhan Yesus. Avin kulunan alang pesaya te Tuhan. Ita mesti ngioh katok ataupun sutu alang Yesus Kristus sendiri bara. Kelunan alang aru kenap. Jadi anan daho alang kedua adik. Kira ini daho alang ketelo. Daho rasul pulus alang ketelo ihana daho alang kumak dahin tangan paan alam sebayang. Ani alang paling alang sayulan alang jadi dorongan menakui secara pribadi. Iha kumak dahin tangan paan te alam sebayang atau dalam bahasa Melayunya dan bertekunlah dalam doa. Daho ani hana daho alang nangan itam marong sebayang, tangan alam sebayang. Tangan hana jitok alang amlekoh atau pa amtikap. Rajin kunin hamayo de, tangan. Jadi malaina kelunan alang tangan hana kelunan alang tengayat sangna atau tengayat mencapai tujuan urip daha atau mencapai sesuatu alang daha sangenap na alam urip daha. Sebagai kelunan alang pesaya ate Tuhan Yesus Kristus, tujuan urip tam balui. Usin tam ipun tujuan urip ataupun visi alam urip tam usin hawik menuna dilaan ampayan itam jam Tuhan. Ampayan itam jam Tuhan nono tung bayay tagurim kelunan deh nunana tuk tam kelunan. Bi itam pesaya ate Tuhan. Ji tujuan urip tam ihana itam jadi kelunan alang pelemah dahin ngioh dahun Tuhan. Tuhan alang menjadi keutamaan alang urip tam. Anan tujuan urip tam alang maring sebagai orang kelunan alang pesaya te Tuhan. Jadi ji pelitah alang terang alam suratna man kelunan alang pesaya ihana iha mesti tangan alam sebayang. Awi tam pakatah di kahum tutak tam kelhi. Bagi kita orang Kristen, kita orang Kristen, sebayang atau berdoa nih hana jinafas atau hengan, menkelunan alang pesaya te Tuhan. Sebayang nilang na itam pahabong itam dahin Tuhan, dinamay Tuhan tam. Halam sebayang, itam dang lim bara kenap taman Tuhan. Jadi Tuhan alang jam, alang kelenghi, dahun tam dahin alang sang nyo, sebayang tam iti, ngiyoh lang kenap na. Awi kelunan Kristen ang sebayang, awi kunan lang amatay ang ngangani ko rin hadi. Awin sebayang nilang atu itam, alang pahabong itam, pala amay itam alang ha surga. Alam sebayang lang hutek kuasa alang ang Tuhan man kelunan alang pasaya dahin tangan alam sebayang. Aku sang basalan alam ji surat Tuhan, alam Matius tulan 20 ji joh 22. Matius tulan 20 ji joh 22 kumano nih. Dahin lim ket nun engkam akay alam sebayang kam iha ikam ngina adang ikam sang ala. Anan dahun Tuhan alam suratna. Surat Tuhan ngatuk jasi kelunan pesaya mesti tangan dalam sebayang awin iblis atau sitan pagat sang megak itam kelunan alang pesaya. Kelunan pesaya mesti mengan alam tuk-tuk alang sang megak hitam. Lebih-lebih dalam daw ataupun caka alang nuni. Akhir-akhir zaman ini masam-masam tuk, masam-masam kelesek, pasak ala nega, halam urip tam, halam harmin, halam amin tam, halam haduy tam, halam lim kelunan alang pejidin tam. Jadi jangulaan dalam surat Tuhan dalam Kolose tulan 4 ayat joh alam Kolose tulan 4 joh 2. Aku sang bahasa alahon uni kurin surat Tuhan. Sayunah ikam tangan paan alam sebayang, dahin mengan nah alam tuk ati dahin bara sayu kenap nan. Memang lan alam surat Tuhan alang nangan nitan hitam sebayang paan. Awin anan tabit anan Rasul Paulus bara daho alam surat na manhuang sidang dahin kunan pesaya haroma jasi daha alang pagat
Manglekoh dahin tangan pagat alam sebayang daha. Awin alam sebayang, Tuhan maokuasa man Tuhan, Tuhan maokuasa manitam kelunan, Tuhan sang maokuasa mengkunalang tangan sebayang untuk mengalahkan roh-roh ataupun kuasa alang jiak. Jadi, huang sidang lah kenyalam halamaran Tuhan Yesus Kristus. Anana telok dahok nangan nalang Rasul Paulus bara alam surat na alang nak katok mendah huang sidang ataupun kelunan pesaya alang te hak Roma. Alam telok dahok nangan anan menadih itam sengdang ala nak jadi ji katok alang sayu alang sang tam ngioh halam urip tam doan ni. Aku sang metuna ajan ulang na menitam dahok nangan alang Rasul Paulus bara alam surat Roma menadih. Alang una Allah menadih aku melu alam kinah tam atau bersuka citalah dalam pengharapan. Wang sidang lang ngalam halamaran Tuhan Yesus Kristus. Itami pun Allah halang ningan. Itami pun Allah halang maran. Itami pun Allah yang berkuasa te lim-lim te ketolebusung tanane. Jadi memang patutlah hitam sebagai orang yang percaya te Tuhan. Itami pun kena palang melu. Avin itam pasaya dahin ngina te Tuhan alang maran, alang berkuasa te lim-lim na. Iha alang gam urip tam dahin lim-lim ketalamusun tanah. Jadi usi kinah tam ni kinah halang am ngesin. Itami pun kinah halang ngesin halam Tuhan Yesus Kristus. Jadi huang sidang lang nyalam halam Tuhan Yesus Kristus. Aku izin nak maweh tam dani. Na ini tam piah-piah melu, pagat melu lam kinah tam. Awin bayate itam jam. Kinah tam ini, itami pun janji keselamatan. Alang Tuhan sedia menitam. Alang kedua Allah. Dahok nangan alang kedua menadi. Rasul Paulus kuma. Dahi naru kenap alam kate ataupun sabarlah dalam kesesakan. Huang sidang lang ngalam halamaran Tuhan Yesus. Awi tam peklong. Selagi itam te murip halamusun tanah ni, selagi anan itam kelunan kate, selagi anan itam gak pesak gak lim-lim ketalang ji akawin tam murip halamusun tanah, alang am kekal kurindah de, alang ampaan. Awi itam peklong, lim-lim kate halamusun tanah ni, usiha kate alang sang pelemah dahin peluvat dahin sang nasa itam lamurip tam. Malay na bagi itam kunalang pasaya te Tuhan. Kate alang atang lamurip taman ni, alang natam sa tua, alang natam sa tangan, alang nasang itam sa tuay law Tuhan, alam urip tam. Jadi kate alang atang alam urip tam, kadang-kadang usiha jadi kate alang patasa itam, jadi kate alang memperingat kanitam lang sa naktam tua, alang sa natam nedlang tebe Tuhan. Anan alena, awin hanunana, bayna itam piah-piah tangayat, ipunaru kenap anande. Memang hak perah usiha melay tam sang ipun aru kenap. Bi ingat nah wang sidang lang nyala maramaran Tuhan Yesus. Janji Tuhan analang tamgam. Usi tamdang nanadap murip halamusun tanah lang ji akalang tasa ni. Bi tanah itam giyo katok Tuhan alam surat na. Itam sangdang usi te pakara lang mustahil ang dang tamna. Kahum kesaksian daha bara kesaksian ko pribadi ko sendiri lahu. Kahum dah kawan-kawan kolong bara manuna dah kuna lang malay busak malay bungat ang payan dah jam Tuhan Yesus binay na urip dah maring dah ujam Tuhan Yesus dah dang ne balui dah sendiri ke dihang awina nun aku idang aru kenap halam tok kuy halam tu salang jadi alam urip kuy awina nun jawapan nak kanan Tuhan Yesus alang gam urip ka setelah ka uterima Tuhan alam urip ka awin anana bainay tampep tiah tangayat basa alang dahon surat Paulusan ni. Nay alam urip tam ay pun aru kenap jasi itam. Jadi kelunan alang haman palamana. Dahin kelunan alang haman alang nyemugan. Awi te tok alang kate alam urip tam. Jadi daho lang ketelo. Daho tangan dalam ketelo alaan hala. Dahin tangan paan te alam sebayang ataupun dalam dahun bahasa Malaysia, bahasa Melayu bertekunlah dalam doa. Sebayang memang ji satu kewajiban ataupun lang mesti entam keronan pesaya na. Mensab sebayang nah itam dang na itu alam kinah tam. Men sebayang nah itam dang mengalahkan kuasa-kuasa iblis.
Mensebayanglah pemulihan akan berlaku dalam keluargamu. Mensebayanglah sesuatu yang buruk atau yang jahat, engkau dapat menghadapinya dengan tenang. Avin sebayang alang natam tua, sebayang alang pahabong itandahin Tuhan. Avin anana, bayan itam piah-piah tangayat, dawan ni, nay pala Tuhan alam sebayang. Mungkin te manitam lang kuma nuno tam sebayang lo, sitkan jakku haman sebayang. Ji alang selalu praktikan alang ngatok dahan aku sebayang. Awi ika tengaran deheng kelunan alang alalan im kenap alang nyalam ika bara masalah ka deheng kelunan alang im pesaya. Nunan ika tengaran deheng Tuhan, nunan kurik ngatok menhanap. Bi huang sidang alang nyalam ram Tuhan Yesus. Pengalamanku sendiri sebagai orang kelunan alang pesaya menuna memang kita jam sebayang ku indah deh. Tetapi apabila itam sebayang ngelivah kanap tuunan Tuhan, Roh Kudus alang sengaja itam ngatuk itam. Nuntu alang musang menbatam jakaanan, anan lim-lim na naiman buluah maang. Hakad hakuma halang nang kuma ngenihang ku aku dang sebayang lam jam 2 jam. Usia hakanan batong tam kelunan, bikenan pertolongan Roh Kudus. Ya anitam mesti tangan sebayang. Jilahu habi kenan pesak alang jadi alang urip tam kerene. Waktu dan saat yang jahat yang hampir tiba aku rindah ada waktu na saat Tuhan. Si tam jam hiran-hiran. Hayu tam sedia menga tangan pagat halam kinah tam tangan pagat halam sebayang tam. Jadi alam pesak-pesak keren halim kahum masam naan pesak-pesak lang kurik deh. O si tam dang menghadapi nak dap. Mesti tam perlu Tuhan tangan sebayang halam kenapa halam urip tam. Jadi jangulaan awin hanunan bena telopan paan tangan alam sebayang telok baik secara pribadi atau alam keluarga. Jasi tamdang ipun kuasa alang dang boga roh jiak alang sanay peluhat itam. Jasi tasamsa tua alam Tuhan kinah talam Tuhan. Jadi nunana surat Tuhan alang telok pakalay dawani luwiani. Alang ngatuk telok jasi telok ngio ju kulunan alang pesaya alang tekap teunan Tuhan. Dahin jadi sutu alang sayu menkelunan bangu alang ampayan pesaya te Tuhan Yesus. Jadi sayu telok sebayang anan tua sharing bakal alang agri mentelok lebihan ni telok sebayang jadi mahak Tuhan abin tam jam urip tam ini alam musuh Tuhan. Sayu telok sebayang. Tuhan namai kami alang te alam kerajaan surga. Lebihan ni kalau ne bara sayu kenap kalau Tuhan abin kami jam. Ika Allah alang ningan, ika Allah berkuasa, ika Allah alang ipun kami. Terima kasih Tuhan, tapi kalau dang PUBG, lebihan ni, dang sama-sama belajar dalam sharing, alang bekak, alang ringkas, alang sederhana ni Tuhan. Terima kasih Tuhan, dawan ni kami serah urip kami alam musuka jangulaan. Mungkinkah kami lalai selama ni alam urip kami amlale tangan amlale kalenghi alang surat Tuhan, alang dahum men kami Tuhan. Kami akiasi tuonan ka. Tuhan, aku sebayang menlim-lim huang sidang dawan ni Tuhan. Jasi ka alang ngetua kami, ngetangan kami alang urip kami. Jasi kami am tega katalang jiak, jasi kami am lalay alam urip kami, jasi kami tetap tangan ilaw ka alam urip kami. Terima kasih Tuhan, berkatilah lim-lim huang tiang huang sidang kami. Hinok tu ada te nun tu alang alam urip dah jaka ni. Baina berkat ka alang nyungi alam urip dah alang muak alam urip dah Tuhan. Berkat kesehatan alang sayu. Berkat kebaikan, pelindungan alang sayu menlim-lim dah. Terima kasih Tuhan, firman ka levian ni alang kami kelenghi cukup sederhana dahin sayu alang nangan kami. Jasi kami tetap melulam kinah kami. Jasi kami tetap aru kenap alam tusah kate alang pada kami. Dahin jasi kami tangan sebayang Tuhan. Terima kasih amai ika anah Allah alang kami ngetalau Allah alang pagat gam urip kami mankerai ni atang-atang bayati. Terima kasih Tuhan, ini sebayang kami. Alamaran Tuhan Yesus, kami menjai limani. Amin. Tuhan Yesus memberkati.